mina olen põrsas Peppa ja see on minu väike vend põssa Pritik. See on Noitsu emme ja see on Noitsu issi. Peppa. Välja mõeldud pillid. Peppa ja sõbrad on mängurihmas. Täna lapsed, mängime pilli. Tore! Mina mängin tamburiini. Mina mängin flööti. Ja mina mängin trianglit. Täna me neid pille ei mängi. Mida? Me teeme endale ise pillid. Aga me ei oska pille teha, me oleme alles lapsed. Ma ei palugi teil teha klaveritega pasunat. Me teeme pille käepärasest kilakolast. All of these bits and bobs. Pudelid ja kummipaelad. Õhupallid ja jogurti topsid. Pillideks sobib kõik, millega saab teha helisid. Kuidas tavaliselt pilli mängitakse? Lüüakse pulgaga. Puhutakse divisi. Või siis raputatakse. Jaa, vaatame nüüd, mis helisid te nendega teete. Lapsed hakkavad pille valmistama. See karb kõlab trummi moodi. See pole just suurem asi trumm. Aga mis siis, kui lisada paar kummipaela? Ikka sama hääl. Aga kui sa neid paelu hoopis sõrmitsed? See poleki trumm, vaid keelpill. Leenu katsetab pudelitega. Need teevad häält, kui nende pihta lusikaga koksata. Ja kui panna igasse pudelisse eri kogus vett. Proovi nüüd. Vesi annab igale pudelile isemoodi kõla. Õigus, Leenu, heli saab ka nii tekitada, et puud pudelisusse. Ongi muusika. Priidikul on ämber. Ämbrisse puhumisel muusikat ei sünni. Valem su ämbrisse natuke vett, Priidik. Siin on sulle kõrs. Priidik teeb mullitamismuusikat. Mina teen raputamismuusikat. Selleks on vaja ube ja kivikesi. Valmis! Ime tore raputamismuusika, Peppa. See sobib nii kenasti Priidiku mullitamismuusikaga. Rebane ruudil on õhupall. Väga vahva, Rudi. Aga mis pilli teie teete preelika sõl? See on välja mõedud pillidest minu lemmik. Preelika sõl mõtles välja pilli joogiklaasidest. Kas te puhute neisse? Ei. Kas te lööte neid pulgaga? Ei. Kas siis raputate? Ei. Ma mängin sõrmedega. Vanemad on kohal, et lapsed koju viia. Jõudsite just õigeks ajaks. Algab kontsert. Meie pillid on ise tehtud. Lapsed, mina teen otsa lahti ja teie lööte kaasa. Bravo! Vanematele meeldivad välja mõeldud pillid. Kellele siis ei meeldiks välja mõeldud pillid? Tõlkinud Viktor Kulm teksti luges Harriet Toompere. Peppa Pig.